Nantanza le prof Wiz, quelle est la capitale de Chine? Navalkavta Beorir, que zan renvoyé neuf zachnanina. Wandan Kassel! Le monde part en couille. Rambarkonato bo boeto simple fogna. Vodindrina meky papanasy vao podiny fa raha tanay afaka mazeny tiako pahoanana. Même misy ororon-tany, même lasa député Marc Tatandraza, même nahavagna Andradjoelina ndraiky Ravalomanana. Zany kaserany, il ne faut pas rêver tsy tokony foaziny zaho ino député-nazy. Takitra atsika io misy problème mais atsika tokony mivanga vaovao fa izy karaha mabe kibo. Ary zaho kofa nandinika agnany masonahy mbo misy problème mitovy amin'ny taritra satria zaho mahitana mbo tegna gedakibo. Arary sitsiny anako gedakibo. Olo mandeha miditra salle de sport, ana mandeha miditra amin'ny gargoty agnany. Ezaka eo agnany na tsy azo kibon'tegna magnany. Taloha nantsogna hoe mendriky sexy, joana nanjary mendriky borbonezy. Io samy jijanona fafiny, zahay mibatabata raha be rô. Cordera viatro, fatitra ngosina bentra. Are agnany agnany mihinagna tacos isan'andro agnany. Na hanjary kibon'tay. Sady na efa ana mitsidoko ambassadeur ny finanagna tacos eto Madagasikara. Sady na io agnany ko tsy ampihegny vatagna na io agnany. Tsy maintsy misarika atsika satria ozy dokotera zaho fady mihinagna raha matavy. Zay raha mbariko anao. Ala ndraiky vavavavana io, avia, tsanganako lila. Efa hita le eritreritry na teo Jackson fa le fihetsika avako mbola lavitrezaka.